Bu taraftan! Bu taraftan! Bulun o iti bana! Bulun yoksa hepinizi öldürürüm! Aptallar! Yürü! Kaçmalıyız yiğidim. Son gücünle. Hadi bismillah. Dayan yiğidim, dayan. Allah aşkına dayan. Hadi, hadi. Şu tarafa! Dereye doğru bakın. Oradaki patikaya koş! Hızlı! İçimizden biri bizi tuzağa düşürdü abi. Ne diyorsun Tuğtekin sen? Burada olacağımızı biliyorlardı. Samandan korkuluklar, pusunun içine pusuya düşürmeler hepsi bir tuzaktı. Kim yapar bunu? Haini en yakındaki alplerinde arasan iyi olur abi. Şimdi burada senin yanında olmayan alpler. Benimkilerin yarısı öldü ya da vuruldu. Hamza, bu ite iyi bakasın. Onu konuşturmamız lazım. Usta, ben sana o Moğol'un başından ayrılmayacaksın demedim. Obanın geliş gidişini gözetleyen bir Moğol gördük. Yakaladınız mı? Yakaladık Kaymağı. Ölmeden evvel Noyan'ın yarın yola çıkacağını söyledi. Hamza. Hamza. Beni bırak sen kaç. Benim yüzümden sen de öleceksin. Güven bana. Az kaldı. Ha gayret. Hadi.